ma phiyoknai. Chwng road blocking khainai. Chwng obono belai no chajakya wngo, belai no selengma singcha. Omtwi hai khe borok tong kwchang naiyawi. Ma phiyoknai, ma phiyoknai. Hinya khai choba kotor wngnai. Wngnai, wngnai. Chini borokno ereng ereng romani ma phiyoknai. Ma phiyoknai, ma phiyoknai. Hinya khai chini choba kotor wngnai. Wngnai, wngnai. Chini borokno ereng ereng romani ma phiyoknai. Ma phiyoknai, ma phiyoknai. Chini choba obso bai thakya. Chini borokno ereng ereng romani ma phiyoknai. Ma phiyoknai, ma phiyoknai. Lakhai chwng road blocking khainai. Khainai, khainai. Puila norokno belai hambai chini media rokno chwngno logi rwphaimani bagwi. Chwng chini lai thangnai 9 tarik August chini World Indigenous Day o kaisa patimung wngmani bagwi tini chwng o Lefunga thana phainani nangkha. Norok jotono saimano, o hasteni montri, hai khe ba kendro montri, chini borom gwnangjwk Protima Bhumik, chini Malaboti o phainani hinwi borokni soba rok khlaijak, program rok ayojon khlaijak tongmani jaga o kisa borok, duskriti borok rok a program no bangchol khlai swbai rwbaikha. Abono rwksawi ereng ereng khaiwi chini Tipra Mothani songgothonni borokno, 8 jona borokno bumung borok false allegation rwui bumung case o dai rwbaikha. Hwnkhe boni bagwino chwng tini chini Lefunga PS o phaiwi omorokno stop khainani bagwi, karon ereng ereng investigation khaimani yagulo romkha hwnkhe abo chakhamu. Hwnkhe abo hai hinwino chwng tini joto chini Tipra Mothani songgothonno bororok phaiwi o chini je kormi songgothon borokno rommarokno twiwi kok salainani phaimani. Khorok bwswkni bumungrok rwjak tong, tabuk swk jora twi? Chwng je saimansak jora twi hwnkhe total 8 jona, 8 jonani bisingo khoroksa romjakha, abo hwnkhe Bhim Kormokar, hwnkhe tabuk bo jail o rohorjakha. Tabuk swk jora twi yoknani bwkhak da thang tongna tamo? Tabuk swk jora bwndai hai nobar rok buho. Naidi chwng tabuk je oro phaimani, chwngno borok, police rok borokni je official borok je khlaina nangmani, borok investigation khlaiwi borok chwngno tamo tamo help khlaiman, borok khlainani kok rwjak. Tobe chwng saimano 20 tarikh o teisa hearing wngnai, hoto aphuru no saimanai kaham hamya, chwng bomo hai jaga o phiyogwi da mannai maya, chwng abo oro tei clear khe saliya, karon 20 tarikh hearing ni pore tei baki rokno chwng bomo hai khe bail khai rwi mannai, ba jodi soi soi investigation khaijakmani pore no chwng nokno clear khe saimanai. Tei je baki borokni mung tongmani, obo bwswk jora tei nongni bwkhaktwi rogo bongno yakatwi rimano, nongni bwkhaktwi rogo? Naidi, jodi soi soi o gotona o jodi involve kwrwi hwnkha khe, chwng borokno involve kwrwi borokno to chwng abo investigation jehetu police prosason jodi khaikha hwnkhe to kwrwi hwnkha khe abo systematic no abo norjagwi thanai, abo kunu wananani kwrwi. Jodi police prosason chwngno, jodi omo hai khe ereng ereng chop bumung rwjak tongkha khe, borok investigation soi soi naiwi oborokno. Public rok tini tamni bagwi obo hai rok khaiwi tamo rok sapaikha, tamo rok obo soi rok na? Asole public rok khe Lefunga thana tini o deputation khaina phaio. O borokni bumung twi bes koyekjonni bumung twi yang Malapati o je incident mani gotna wngmani omono twi case khaijakha. FIR name accused je bono khosajakmani bagwi borok phai sothik todonto khaiwi khosa kha hinkhe chao hwnwi ang bo gosikha todontoni madhyome je manmani omono no ang khosanai hwnwi ang borokno sai kok rikha, borok tabuk thangpai tongo. Ang pore tai bwskango bo, bong oro tai kwbangma bumung rijak tongo hwnwi salango, omo khe kubui khe wngya sir? Kwbangma bumung rijak tongo. Omo bumungno tabuk ang without investigation ang kuno khaiya. Investigation khaibai, erpore ang khaio. Hingke je romjaknai ni khe bahai khe omo arrest wngkha bini? Na, je romjaknai omo ekdom pakka tongo, omo ekdom eye witness tongo, mon bagwi ang bono khosai makha. Ahai to ang khosai ble. O arrest khaijak ta biyang rohorjakha? Bo JC te, jail custody.